Mas an seo ríist, cos Cuan, Cuan na Gaillimhe, machos ar góir, chunta a chlár, agus pe slí a rihan lá liv a cháirde, seansan is agaí scí a ligan. Agus bheith lingan seo radio na Gaeltachta sa spidéal. Agus fáiltí manis sibh go Cuan an Cheoil.
Ó sí cailechan aige Gidó Ó bhile is mhóir is gaiire tí go sí bhórí chu seaige Gidó Ó sí cailechan aige Gidó Ó bhile is mhóir is gaiire tí go sí bhórí chu seaige Vegas a shame I got you the nails a rohi golji balano na garone khazi jur ne nore gozi goide juri bori khajare ge jidu wa moya ji gaile khonare ge jidu wa moya ji bale rus moya is goide ji gozi bori khajare ge Mazdo boza, gaile khonare ge zazana boza, dojero gazdol jedare jidu wa moya, ji gaile khonare ge jidu wa moya, o ale is moya is goide ji gozi bori khajare ge jidu wa moya, ji gaile khonare ge jidu wa moya, o ale is moya is goide ji gozi bori khajare ge Mazdo boza, gaile khonare ge zazana boza, dojero gazdol jedare ge jidu wa moya, ji gaile khonare ge jidu wa moya, vale is void is goide ji gozi bori khajare ge Gotta go boza, kaila khonare ge zazana boza, dojero gazdol jedare ge gotta go boza, bertino malisha His gotta go boza, jana mashmor gosmona ni khasa jidu wa moya, ji kaila khonare ge jidu wa moya, wale is void is gotta ti gozi bori khajare jidu wa moya, ji kaila khonare ge jidu wa moya, wale is void Goede gozi bori khajare ge Sinné caile chunare gid Tá mis an seosta spidéil radio na Gaeltachta agus tá fáilte roimh isteach go Cuan an Cheoil I Mahanta tá Tola Custy ó chunta an chlár agus Laoise Kelly ó chunta Wio Laoise Kelly up the banner and God help us No. Mar sin a bheith sé, lads, mar sin a bheith sé. Seo, leann muid ling le pí a ceol eile.
Feistir. Well, sin éon rud faoin glóir seo, tá muid ar chuan an cheoil agus tá muid le chéile priviléid. An rud a tharlaíonn linge is féidir le marrá le cínteacht gur minic a múlamuid le chéile agus muid a dul an seo as dul an siúd beidir in airfort nó ar stáisiún tréanach nó tréis géig nó lelíon géig nó agus orintanta ní bhíonn an táim agin cúpla port agus písa cainte bheith agin ach sin é an priviléid atá agamsa leis a glóir seo gur féidir lom a bheith an seo agus gur féidir libh techt agus cuairte thuirt orm sa chúnín an sa fáilte roimh líise agus tóla ar maith Liam. So seanna an aine agaí ar a chéile? Yeah, hard to beat fairness. Father, nish. I wad amach, you know, sure also, I think, will a cartam solisha better mil neige is knock a dough, knock a tree. Yeah, cushion yeah. Oh, to kintingalju. Galif, no inish. Shane. Yeah. Fi mar shinam ceol beidir gach ihe. Sna blianta sin. Bhí cónaíart in inis nach rá? Bhí ar fa blian amháin ach bhí mé in gáileh ar fa Jefflin. I know, okay. Agus bhí just anna ceol ag an am sin. Agus ní cuimhim am éon ihe bhfuil sí síos ag fé an dearn telefís. Right. Just bhí an tamgaléir ag sinam. Agus búla agus just a crack. Yeah. Agus if he tola hís well Lár nanig Tuirt chuirme aithne ar chráud a bhí fiáin amachchas amach ach ba even lumsa an fiáin achas sin because níor chasméile daoine mar iad ribh sin agus ní bhain go rudí siad fiáin ach bhíidir fiáin i gás a cheoil. Yeah. Agus a rís... Ceoltóirí bhíonta ba? Chulagana. Yeah. Actually, not chulagana, a chulagana a bhí sa teach sin bhí sort band achub leis a geol ar saisa cínt. In Gáile. Devon Park agus átaní mar sin bhí Marilla Murray, bhí Laoise, bhí Sheila Meany, bhí Florence Brumán on rank. Agus níor chasméile daoine mar iad ribh sin. Sort bhí saoil achub ach bhí saoil a cheoil achub. Bhí ceol lárnach. Yeah. Since lí ba bhí achub. So bhí antálinn, like... Oh, really, yeah. Agus bhí antálinn gur chasméile daoine mar iad, you know, because bhí mísach ag an am sin bhí mé cúhalach. You know, like... Téan misir eis go dtína mothachán a bhí ansa ag na hamantaí sin chun mé héna spráige anis. Yeah, agus tú fechins go má bailíir. Tú héan go má fairpléáid agus líise. Tá ceol go má don corp nach bhfuil freis. I think go well. Tá. Bhí mé sinnim pí ceol an seachtain Chicate. Sean van álinn Somália agus tá a cuimhne beagnach inithe cé agus níl cantmór aici ach taréis ceol crite just cúpla part. Bhí na cotanna ag búla le hílaigh. Tá sé tácht. Agus sin just an ceol díreach don choirí aici. Tá sé fós aici. Oh. Agus ardaíonn na choirí, you know. Go bhfuil an ceol ábalta é sin a dhéanamh like. Bhí sé iontacht don an chláán agus na daoine an sin ag an am agus é sinna agáil, you know. Cuinnlam gur bhfuil mé leatsa in Gáile bhí mar hanaháthair hain a fáil bháis, bhí si ar leba a báis agus bhí si ban simúil a bhínta, you know, níor bhéh ceol ina aganine, níor sin an casa, ó an casa. Ní rá na faoin aice ach bhí filiocht, hain an filiocht léthe. Agus bhí sinneantacht do muint leis an meán freisin. Ach chuisísteach is sais poetic mode nor a bhí si... Rihim. Sais rihim. Has is si a leabhar te rihim. Yeah. You know, agus bhí matter, bhí níl sagam, as if gur si a come up dáanta
agus í teachtas ró éire. Ach bhfuil mé leat agus mé líise taristeach go dtí an ospedéil leis an gláir se. Líise bocht agus má antí le going, what's going on here, you know? Just ceol a hinnom the you know? Yeah, privilege é nach Sin a privilege. Cara letse tréis básáil bhí mu a caiintear níos lu Cyril. Cyril an ho. Mar fuair mis album dóir gcuid bliantó hin. Bhí mé géisteach leis, bhí mé fóla maiid agus really bhí sé go hálinn. An album, yeah. Well, ag an am sin bhí mis óg agus bhí mis an ceol a chaasa ach ní romén an ceol a bhatha. Oh, na? Yeah, siúrálta, mar bhí mé achlaí agus, you know, bhí simam sa sport agus bhí mé an ceol a chaasa I rimo héil I fa. Bhí sé an bhíomháin yeah, sinné ach chas mé le Cyril agus níor dúirt sé tádalum. Níor dúirt sé, you should feel this. Níor dúirt sé na focail sin chumsa ach bhí sé sort fáinachlum agus bheall sé tú. Yes, gan focail a rá agus bhí mé ag mothú like, Dítá é seo dhéanamh. Dítá é seo dhéanamh gan é bheith cóchtach an tamil leog. Yeah. You know, tá sé all right bheith sort cúlach leis a ceol. Tá sé all right bheith sort imníoch. Tá sé actually ionach a bheith imníoch. You know, agus ará idach cheol héin go bhfuil tú imníoch. Mar tá cuacht ag bant leis. So bin an rud gur ála mé ó Cyril. Stíoch é. Wow. Yeah. Sin ómós anías an is. Yeah. Den sé atá imime heroin in is. Yeah. Yeah, sin mu déile ceol mar sin. Sure. Tá muid an seo is gúan an cheol, tá muid sa spidéil is Charlie Lennon a chur an áit seo le chéile, tháinig sé an seo agus chum sé an áit seo. Agus bhí Charlie timppel go nena dí trócar an álainn, bhíh sé timppel le lína chláiricha seo, agus bheith sé stig. Dhéanach sé cínta fearratí, dhéanach sé cínta go graach sé lábh le beirt agus uaireanta thiúcach sé isteach agus seinach sé písa. Agus rinnemuid chlár buchas le dí, rinnemuid chlár le leis agus le eilís bhí sé go híomhann ar fad. Fuinne bháil, like, hí gripaige ar a glár sin, you know.
Seo leanú bud leis a ceol. Okay. Well, God faoi an súntarí inis, no? An teidir atá ar ná súbhnas asisiúnach le. Scéal faoi deithnar buachalaí fuair bás in Alban 1937. Agus bhí siad an ag peocú frátaí, tátaí hócan. Agus hall ó chuig den Glasgow agus Kirkintilach. Agus bhí siad leachtasteach batí. San Bohan. Agus sinna, just anyway, deithnar buachalaí óg ón acal. Seo súntarí chun bannacht a chóirt dómh colasávanis. Siachán don de Gaeilge. So tá focail an agus tá bannacht. Tá focail, tá beidir lé mé níisiad agus beidir go dóga mé isteach níos déana ar ríisiad. Suidnas, sirí, má flathairstóibh I measc na muintere. Ag molla agus altú dé go raibhdíis, solas geall go bhaithidíis ag sailsiú ortha. Ceol critin an angel go gluisidíis I gcónaí. Sinné,
Sin just go hauling. Well, ceol eile going, cad in a bit. Please. Yeah. Tá se bhgéisteach le radio na Gaeltachta, Creile na minicí I leog. An seo Gunamara agus fechid amach chunta chlár Cuan an Cheoil. Well, éon rud eile, cad éanam muid ceol? Well, Cheoil. Yeah, tá níos mó agan. Tá lista bra mór. Well, cad faoin fling. Yeah. Leonard. Yeah, agus tá ceanna tar sin ó Galís. Oh, yeah. Cancro Crew. Se agus ceanna ní sin. Future tense. Oh, sure. Yeah, good to one can sin. Yeah. Right, come on. Okay, right.
Chum tú héna ceann dearnach sin, yeah. Inis dom faoi cuma, bhfuil tú cuma gcónaí an cuid de... Beagnach, this sounds awful, but beagnach chuile lá. Churn me rud a cint le chéile. Agus is even lumsa a próséis. Mar is ruds difriúil é den seint. Is áit difriúil id aganna. Is seomra difriúil mar a dern líse, chum mé an terme seo, I heard it. Níor chum mé é, chula mé é. Now sin, so, I think goil sin an íomhá sin goil si go háling. Chula mé é. Nach goil si iontocht don down I leog gur chula tú rud a cint seachas gur chuirtú rud a cint le chéile. I think goil rud a cint níl mé se really spiridál. You know, níl is cumil faoi ach bháin is even a chuacht a spiridáltocht mar a dirtha. Sin spiridáltocht chumsa ná goil is letsa é ach ní letsa é. Chum tú a gcónaí nó tháinig tú isteach ó raibh tréimh siad a híal gur... Yeah, tháinig mé isteach. You know, mar a dúirt mé hána, bhí ceol ta teach an tam leog, chumsa nóir mise fásús bhí urla sí ngacáid, agus bhí mé ná an ceol a chasa, ach ní rá nasc amsa leis a ceol. Agus bhí mé ag immert a lán sport, agus is fós is even sa sport agus scoil a hortá bant leis. Ach, you know, an sin bhí mé gaiirú airí beagání níos éiste agus tháinig mé éis an goláiste agus bhí gorta mé mat lún agus gorta mé bhí lán gortú amsa. Agus bhí mé breanú chud is módas na cards a bhí amsa nuair bhí me sa bhunscoil Siobhan Peoples agus daoine mar sin agus bhíidir ag dul amach le oíche just chuna bheith I ggurcail. Agus mi misrá. Wow, agus bhí is amsa má héalaí lug. Bhí is amsa má héalaí lug gur rá curcail an. Ach just bhí mé ag sort I gcomparáid leis a rud a hálaí in sports. Ní bhíon curcail mar sin an. Bíon curcail cuachtach an curcail atá I gás a ceol, bíon sé difriúil, bíon sé sort, I don't know, bug. Agus... Tá sé an áit eile? Tá. Tá cuacht mar a dearn tú, agus tá sé láidir agus fiáin agus tapig agus máil, ach ní nós an chorp a ré go tapig nó tá sé an áit cíns eile. Okay, héile ceol. Ó rán eile, beidir? Suzanne Kosh na hawan Grime love a chéile Is clás na báid ag glúiseacht Be siad linn fan na híthe agus tá sí leachra cáilte sin an fá go bhfuilm tú léthe agus chuoine is an ráistí ó chuanta na síne is tú tí rála nach bhfuil brágad le tuairte a tána bhrán tú. Ag an áhaine tá an freagra Bhí tú riamh mar leanán aici
Is bhile taistil lihe, is bhile taistil dal, mar tom winin eke asit, is vi taigine soite riav in a call. Is vi sein a ling shore, nor a yol che an iske, is vi fev fada foran, o hur I am a doiginich, is nor a tigich or garvanig, nach wil raier, nach erenel, be a kachene, in a ling shore, gosera, with worry, ach, bis, brische, brutze, solle nachher noch Jartlen, schreike, nach Mordunte, befriede, rische, mar chloch. Is boile, tashtel leschen, is boile, tashtel da, wie male der Rostoil, via eigene Sorte onnet riven on. Agus Cheoil chan a bhain, lenne cheirtecha is kileti only vinchin vead bol, tá nídíon ag sile réalta, non waidin tá sa chuan, agus aidige gáil mas go rintim She'd fuck her instant of fame. While touched Martom winning eke acid is thought agine sorte inte shiramol. Is via hagine sorte onnet riven on. So Gabriel Rosenstock a chur na focail agus chur mé cúpla focail an mé héin mar go bhfuilm leagáil agus so chur Liam Carson chur sé féile bon imram thug sé agus chur sé ceol de chuid Dylan agus Cuan, Leonard Cohen and sin Suzanne agus Van Morrison, Bowie, Bob Marley agus Stóras mór dus na hóran sin iad a fad chur go gailge agus bhí sé do frivléid agamsa iad a chasa le daine nós de Brad Pitt Light Orchestra agus Steve Cooney agus Martin Brunston agus gang ó bhéil feriste bhí iontach ag an reggae agus daine eile nach iad.
OK, well a chuirde. Tá muid tacaí a dróid ar a chlárálinn cá mé rá a ggóúidir cainteach ceolmhar cruthaíoch. Laoise Kelly, cúnta bhí ó. Tola Custy, cúnta chlár. Agus is bhí sé Liam Ó Maonlaí, cúnta á clia. Agus bhí sé bhí géisteacht, agus bíling a ríist, do chlár eile, do Cuan an Cheoil.